ja Terevisioon jätkub nüüd siit terrassilt ja suur hea meel on täna hommikused tervitused öelda Enn Dobrelutsule ja meie kohtumise põhjus on tegelikult väga lihtne. Sellel nädalavahetusel tähistab Grillfest oma suurt sünnipäeva. Aga räägime kõigepealt paar sõna toidust. Ma vaatan, sa oled siin juba hea juppa aega hakkinud ja ette valmistanud. Mis sellest nüüd siis saama peaks? Teeme siis täna hommikul sellist head hommikusuppi ja see on selline suvine hommikusupp. Kuule, see näeb välja nagu salat praegu, ilusti hakitud tomat, kui siis sibul ja küüslauks sisse. Ja et tegelikult on see, et kui supp on tavaliselt külm või tähendab kuum on, siis meie teeme külmas. Me paneme isegi enne selle veelmist jääd veel suppi sisse, et see on selline suvine hommikusupp. Väga tore, aga mingit masinvärki on vaja ka, et see kuidagi ära mikserdada kõik või? Ja, ei, absoluutselt ei ole. Me hakkime väiksemaks, paneme tomatimahla, tomatipastat, natuke õunaäädikat, oliivõli, maitseained ja ongi valmis. Ekstra toori. Ja sellel ajal, kus üldiselt nädalavahetustel tõenäoliselt grillahjud suitsevad, siis see võiks olla selline kompensatsioonisüsteem väikene kõigele selle liha kõrvale. Täpselt ja noh, see on muidugi väga tervislik, kuna kõik on ju värske. No kuule, aga räägime nüüd Grillfestis ka, sest tõesti nii uskumata, kui see ka juba ei tundu, siis Grillfesti algusest on mööda saanud 15 aastat. Toimub 15. Selline suur toidu, muusika ja ajaviite festival. Mida Grillfest sinu arvad sen selle 15 aasta jooksul on Eesti toidukultuuris saavutanud? No kindlasti see, et Eesti toidukultuur on kõvasti tõusnud, Eesti toit on maailmas ka kuulsamaks saanud ja grillimine on tohutult arenenud. Et tänaseks on, ma usun, Eesti välja arenenud maailma üheks juhtivaks grilliriigiks. Räägid sa seda nüüd, et seda on ilus hommikul siin terassil öelda või usud sa seda tõsiselt? Ei, päris tõsiselt, sest et kui reisida maailmas ringi, ma ise käin päris tihti ka igasugu toidumessidele igal pool, et siis tegelikult on see, et sellist suvelihade valikut, ütleme siis grilllihad ja vorstid, ei ole mitte kuskil mujal maailmas saada kui Eestis. Nii et ma arvan, et meie see tootarendus lihatööstuste poolt ja kogu see grillfesti töö on ikka väga, väga suur. No ma tean, et sa oled erinevate lihatööstuste jaoks teinud sellist konsultanditööd, andnud neile nõustanud kuidagi nende toidu ja retseptide valikute osas ja nii edasi. On see suur nahast välja pugemine iga hooaja alguses, et leida jälle need huvitavad ja mis kõige tähtsam, uued maitsed, sest tundub nii, et ilma selleta just kui nagu hooajale vastu astuda ei ole üldse lihatööstusel mõtet. Uusi tooted on jah vaja kogu aeg teha ja eks see lihatööstustel just see suve ja talve hooaeg on ka kõige olulisem, sest eriti suvi, et siin tuleb nagu hästi suurt sellest müügi kasvu alati. Aga rasked ei ole, sest iga kord tuleb kõik mõtted, mis on käiku panna, sest selge on see, et järgmine kord tulevad jälle uued mõtted. Et seda ei ole mõtted kunagi teha, et paneme ühe mõtte kuhugi varna, et võtame selle järgmine aasta. Siis selle keegi teine juba ära teine. Kui mõte on juba tulnud, siis järelikult see asi on kuidagi õhus. Et täpselt, et muidu kui sa jätad selle tegemata, siis keegi teine teeb selle kohe ära. Nii, aga kas sa oskad praegu öelda ka, siis kui Grillfest tähistab 15. sünnipäeva oma eeloleval nädalavahetusel, mis see praegusel hetkel siis õhus võiks olla sellel suvel, sellel hooajal? Mis on need märksõnad, mida tõenäoliselt kusagil tagatubades on tarbija jaoks välja hautud lihatööstustes? Eks need uusi ja põnevid tooted on palju, et praegu väga populaarne Eestis näiteks igasugune Kaukaasia stiilis grillimine, igasuguse šlõkid, grilllihad. Noh, samamoodi eelmine aasta värska šlõk näiteks tegi ühe läbi aegade parima tulemuse, nii et mineraalveega ja kõik sellised asjad, et tegelikult neid näiteid on nagu hästi palju, et eestlased armastavad grillida ja siin on šašlõkid, grilllihad, toorvorsid, ribid, siin on kõik nagu segmendid ilusti poes kaetud, et see on super. See on tõesti nii. Kuule, aga räägime nüüd sellest külmas supist ka. Sa oled jõudnud järjekorras, ma vaatan kurgini ja kui sa nüüd veel kirjeldad natukene, mis selle esimese supi juures siis oluline on, kuidas see järjekord käia võiks, kuidas seda kodus või järgi teha? Põhimõte on selles siis, et kõik asjad ära hakkida, eks need komponente võib iga üks vabal valikul ise veel juurde mõelda siia. Ja oluline on siis tomatkurk, sibul, natuke küüslauku, erinevaid paprikaid. Täna ma eile õhtu läksin hilja poodi mingi peale kümmete ja rohelist paprikate leidnud, võtsin kollase ja punase, muidu ma oleks võtnud rohelise ja punase. Aga noh, kurk on ka rohelist värvi, nii et värvi erinevus juba tuleb ja ega siin rohkem midagi hakkida ei olegi, et siin on meil punane sibul, küüslauk, kurk, tomat, paprika. Kuule, aga supi sees jääkuubikud ma tahaks ka nüüd näha. Jah, need me paneme ka kohe. Ja nüüd siis hakkimise teemad on tehtud. Muidu mingid maitseaineid ja vähe, siis on meil siin vaata need kastid ka, sealt sa võid rahulikult juurde kohe haugata. Ma võtsin natuke kaasa ka. Siis paneme oliivõli, see on selline hästi hea kvaliteetne maheda maitsega oliivõli. No, ma arvan, sellest piisab. Siis võtame järgmisena võibolla siis tomatimahla, see on selline vedelamasi. Ja nii see lihtsalt ongi. Jah, see on hea eestimaine tomatimahla. Nii. Nii, noh, ma arvan, et ühe mahla võib üldist ära panna. Siis võtame siit tomatipasta,
natukene paksemaks seda ja. Konsistentsi tomatist. Ja noh, mõnusad maitsed ka. Võibolla paneme isegi pastat veel, vaatame. Siis noh, ikkagi hommik. Suvised hommikud nõuavad väikest ürtsi. Et ja selline No sellega ei tohi ilmselt liiale minna. Peab vaatama selle, kellel üldiselt see asi kõige vähem mekib seda, selle laskma seda panna juurde. Täpselt. Ja siis õunaäädikas, mis on hästi tervislik ja hea asi. Et seda ütleme noh, mingi mõned kolgiteed. Kaks-kolm kolgiteid, mitte rohkem. Nii. Ja kuule, enne uudiseid jõuame nüüd jääkuubikud ka veel lisada siia. Ah, sidrunimahla veel. Jah, sidrunimahla. Ütleme, et ühe sidrunimahla jämedalt. Muidugi musta pipart soola. Noh, seda võib siia panna nii palju kui kulub, ainu. Mina paneks natuke rohkem ja natuke soola ka. Ja siis kõige lõpus hakime veel sisse natuke nüüd üümeni. Seda võib ka siia rohkem panna. Ja mis veel? Ongi kõike. Ja siis muidugi jääkuubikud, aga need tulevad siis, kui ma olen juba segatud. No nii, aga sa jääd segama siin ja selline supp ongi valmis, selline mõnus, kerge tundub olevat. Ja ta tahab natukene tahab tõmmata. Just, just. Ja siis enne tõmbamist vahetult. En suure tähkule, me tuleme õige pea tagasi, meil on veel arbuus tegemata. Meil on arbuus tegemata ja arbuusis saab veel salati täna hommikul. Täpselt nii. Natukene peale kaheksat juba lahendame ka selle küsimuse. Arbuusi kuubikustamine käib siin ennu kätte vahel nagu nalja mäng täiesti. Kas sa seemneid ära ei võta? Seemneid mulle endale meeldivad, aga muidugi võib ära võtta. Osad arbuusid on üldse ilma seemnet. Et... Kollased näiteks? Ja, aga seemnetes on ju siuke mõnus maitse. Et... Ja sellest salatist annab minu mõelest isegi nagu iva juurde, et on selline hea krõmpsambal. Ja küll, jäta siis seemned siia siis. Ma olin muidugi natuke mures, sellepärast, et mina ikkagi kutsuks tead välja korjata. Aga kui sa ütled, et annab maitset juurde ja krõmps ja mõnus on, siis jäägu see täna hommikul sinu otsustada, sest sina oled köögis peremees. Aga juba võin sind kiita, sellepärast, et sain maitsta seda meie esimeses köögis, kui Urmas siin said koos sinuga toimetada seda jääkuubikutega tomatisuppi, mis oli väga hea, mõnusalt vürtsikas ja tõesti maitsev. See on jah hästi lihtne asi, segad kokku ja natuke seisab ja kohe valmis. Aga arbuusi salati jaoks ikkagi võtsin ma jalad kõhu alt välja ja tulin ise siia. Väga heige. Mis siia siis läheb? Arbuusi ja melonisalat, kuhu siis paneme arbuusi, kas seemnetega või ilma, iga hea oma valik. Et seemned, jah, muidugi kui need palju on, siis nad on natuke ebameeldivad. Ja melonid, erinevaid värve, minul on see rohelist värvi ja selline hea melon ja siis maasikaid. Ja kuna maasikate mõte on just sellepärast, et tegelikult me maitsestame selle salati palsami maasika kleisiga, mida küll igas poes ei ole saada. Näiteks eile õhtu mina ei saanud, aga selle asemel ma võtsin viigimarja kleisi. Et ei tasu heituda, kui ei saa maasika kleisi. Ja, täpselt. Kõige maasikaga on kõige parem. Ja siis ongi, et siis see maasikas läheb siia hästi. Ja lõpuks veel paneme natuke kotsimarjasid, mis on ju hea antioksud, antiasjukline, mõnus tervislik suutäis ja raputame peale natuke hakitud piparminti. Piparmunt ka veel läheb. Annab sellist krõpsakamat. Värskust ja kõike juurde. Ja need tükid võivad olla päris suured, sest et muidu on ebamugav ambal, või tähendab ebamugav kahvliga võtta, kui ta nii väiksed on. Ja nüüd siis kotsimarjad. Tunde järgi mõned kõike. Jah, muidugi. Miks tuju on? Natuke üht, natuke tüüü. Kotsimarjad on muidu sellised mõnusad kuivad, aga siin salatises nad lähevad ka pehmeks, et siis on eriti. Natuke hakime ka piparminti. Ma sain eile õhtul sain poes seda piparmünti, aga see, mis on lihtsalt münt, et see on natuke nagu parem. Lihtsalt münt on parem kui piparmünt, nii ütlesid? Minu teada küll, et eks mohiitomeistrid oskavad seda paremini öelda. Aga nüüd natuke seda rohelisse peale. Nii. Ja ega muud ei olegi, siis natuke kleisi ja segamini. Lihtne suvine salat. No väga mõnus. Väga sellised head värsked asjad ja Eesti maasikas hakkab ka juba varsti tulema. Eestis muidugi püütakse arbuusi ka kasvatada, ma tean. Ja isegi täitsa õnnestub. Ja seda kleisiga on selline lugu, et kui oleks nüüd sõiga asi, siis võiks seda nagu väga palju panna. See maasika kleis on super asi, see on kurmanti maasika kleis. Aga see, mis minul on viigimarjamad, seda ma nagu nii hooksalt ei pane. Natuke napi. Tõrsukese võib siia veel panna võibolla. Homme üle homme oled sa Pärnus, Valli Käärus. Täpselt, teeme grillfesti, suur toidufestivali. Veel kus üles juubelifestivali, 15. aasta sai täis. Nii et suur pidu tuleb, 40-50 tuhat inimest, ilus ilm, palju võistlejaid, kõik ahjud suitsevad, väga lahe. Grillfestival küll, aga kas seda sama melani arbuusisalatit saab ka homme seal? No tegelikult, kuna meil võistlustel on ju ka montaasipool, siis seal kõik valmistavad oma leemiksalateid ja mida iganes, noh, üks komponent peab olema grillil tehtud, nii et aga selles suhtes, et
seal saab kõik, süüa kõike. Restoraane, laadala, kõik mängumaad, kõik on olemas, nii et iga üks saab oma hea toidu kätte. Nii et kutsu homme üle homme Pärnusse. Aitäh, enne sa täna hommikul tulid.